السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عند طلب بعض المتتبعات، اليوم رايحة ندير لكم اختبار لسنة الرابعة. هذا الاختبار موجه لتلاميذ سنة الرابعة ابتدائي. إذا على بركة الله نبداو. Composition numéro 1. Texte. Majid va au magasin avec Lina. Il veut acheter un blouson. Le vendeur montre aux enfants les différents vêtements. Majid choisit un beau blouson. Lina dit: quel joli blouson bleu. Donc انا درت لكم على حساب la séquence 3، على حساب النص اللي شفناه في المقطع 3. Donc هنا مجيد راح للمحل هو ولينا، شرا بغى يشري un blouson، une veste ولا un blouson. Le vendeur، البائع، ولا لهم، montre aux enfants les différents vêtements، ولا لهم كاع الالبسه اللي في المحل. مجيد choisit un beau blouson، يختار فيستا، un beau blouson يعني جميل. لينا dit: quel joli blouson bleu. Donc انا اختار un blouson bleu. روحوا للاسئله، نبداو. Où va مجيد؟ Avec qui؟ اين يذهب مجيد ومع من؟ Où va مجيد؟ Avec qui؟ هنا على بالكم لازم تعرفوا باللي رانا احنا من السنه الرابعه، انا من السنه الرابعه نحضر تلاميذي للخامسه، يعني نعلمهم، نعودهم على دراسه نص، étude de texte. ولادكم ما تعودوهمش على السهل، عودوهم على اشياء ماشي اصعب، ولكن لازم نرتقي في الاسئله. Donc هنا انا درتها على شكل étude de texte، كيما نديرو للخامسه درنا للرابعه، هكا باش الخامسه ما يكونش عندهم اشكال. Donc où va مجيد؟ Avec qui؟ Que veut-il acheter؟ هادو زوج نلقوهم في النص، اذا هادو الاسئله من النص. 3، relève du texte le synonyme du mot beau. Relève، هنا كي يقول لك relève عرف بلي راح للنص. Relève du texte يعني استخرج من النص، استخرج من النص. 4، relève du texte un nom propre et un nom commun. تاني دائما استخرج من النص un nom propre et un nom commun. 5، mets les verbes au présent de l'indicatif. Majid avoir un beau blouson، il être content. هنا واحد المتتبعه قالت لي بلي الابن تاعي ماشي يدير تصريف. اقول لك يا سيدتي بان التصريف نبداو، يعني la conjugaison نبداوها من السنه الثالثه، نعلموا التلميذ كيما le verbe être، avoir شفويا، ولكن في السنه الرابعه اجباري يدير la conjugaison. الا ما كانش يعني درسيهم له انت في البيت، راه عندي دروس، تبعي معايا وعلميه وحضريه، لانه راه رايح يحضر نفسه للسنه الخامسه. نكملوا دائما مع 6. Écrit au féminin. Majid est le cousin de Lina. Lina est la de Majid. Donc هذه بالنسبة للأسئلة، la compréhension de l'écrit. بالنسبة la production écrite سهلة ماهيش، لأن التلاميذ مازال ما تعودوش على la production écrite elle-même. نروحوا غير بشوية معاهم ومن بعد يتعلموا يكتبوا لك، يعني يكونوا لنا جمل. Pour le moment ils vont compléter par des mots: magnifique, sac, souliers, robe. Dans le magasin du quartier, il y a de jolis pour les filles. Il y a aussi des à main et des en daim et en cuir. Le magasin est. Donc, هذه هي la production écrite. Alors, نعاودو نرجعو دوك، نهودو نرجعو للأجوبة. الجواب الأول: Où va Majid et avec qui؟ هنايا Majid va au magasin avec Lina. Majid va au magasin avec Lina. لو كان تروحوا للنص هذا، قلت لكم تستخرجوه من النص، هذا تجيبوه من النص، ما غاديش تجيبوه من عندكم. مجيد va où؟ Au magasin. Avec qui؟ Avec Lina. ها هي، ها هو الجواب الاول راه هنا. Donc جواب. Alors il veut acheter quoi؟ Il veut acheter un blouson. Donc il veut acheter un blouson. Donc الجواب ها هو: il veut acheter un blouson. Il veut acheter un blouson. بالنسبة للسؤال الثالث قال لك اعطيني le synonyme، relève du texte un synonyme، le synonyme du mot beau. هو c'est un adjectif، بصح مازال بس بالنسبة للرابعة ما يعرفوش بلي c'est un adjectif. Donc نحوسو un blouson. Le vendeur montre، Majid choisit un beau blouson. نحوس، Lina dit: quel joli blouson bleu. Donc joli est le synonyme de beau. Donc هنايا. Joli est le synonyme de beau. هنا joli. Pour les noms propres, داروا الدرس هنا، عفوا، هنا كاين s. Noms propres. Noms propres عندنا مجيد et Lina. مجيد et Lina. Pour les noms communs, عندنا un blouson, le vendeur, le magasin, les enfants. نظن انكم درتوا الدرس نتاع les noms propres. Donc le nom propre, c'est un nom qui est propre à une personne, à une ville, à un animal. Donc مثلا نقولوا مستغانم، Alger، هادو c'est des noms propres. كي نقول un blouson ما نعرفاش تعمل، donc c'est un nom commun. Le vendeur, la classe, la maîtresse, le magasin. Donc هادو ce sont des noms communs. Alors من بعد عندنا la conjugaison. قلنا met au présent de l'indicatif. هنايا مجيد, le verbe avoir un beau blouson, il, le verbe être content. درناهم, donc avoir, le verbe avoir et être. Donc الجواب سهل ماهوش صعيب. Donc مجيد a un beau blouson, il est content. مجيد a un beau blouson, il est content. نروحوا لاخر سؤال في la compréhension de l'écrit. Écrit au féminin. مجيد est le cousin de Lina. Lina est شو قلنا؟ درنا هذا الدرس على الا حبيتوني ندير لكم دروس كيما راني ندير للخامسه، خلوها لي في التعليق. Donc Lina est la cousine. Lina est la cousine de Majid. Lina est la cousine de Majid. Alors pour la production écrite, la production écrite هنايا عندنا magnifique sac, souliers, robe. On doit compléter par ces mots. Dans le magasin du quartier, il y a de jolis pour les filles. Il y a aussi des à main et des en daim et en cuir. Le magasin est. Donc, رايحة نعطيكم الأجوبة، ماهوش صعيب. Dans le magasin du quartier, il y a de jolies robes. Les robes, hein, تنورات pour les filles. Il y a aussi des sacs à main. هنا déjà هذه à main توريكم بلي رانا نتكلموا على sac. Donc sac à main زي des souliers en daim et en cuir. Hein, بال daim ولا ال cuir. Le magasin est magnifique. Donc هذا هو اختبار تجريبي ولا هكا، يعني ساعدوا ابنائكم في البيت وحضروهم للاختبارات. ما كاش كيما الاختبارات التجريبيه في البيت، لان الاختبارات التجريبيه في البيت تخلي الطفل يتعود على التحضير، يحضر بطريقه غير مباشره للاختبار. ونقول لكم بالتوفيق ابنائي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.